Hello dear my viewers, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún ken asón? Acá gorí ze ziyát asó yát aramot asó buli acá gorí. Hás gorí aijja añí onorar muntu amotta biology lesson 34 loiyóre házir óiyi. Onora zara zara yar agor bad baki lesson ziín no sonda asón, onorattu saito mone hoódde óile onora añár Rohingya Crazy English or YouTube channel zibá asé, ibár mazé aile fottí uggwá lesson topic by topic, number by number, serial by serial onora faiba. Hás gorí, before going to start this lesson, please do subscribe my channel to hit the bell icon to get all videos. So, let's get started. Tóile añára cúru gorí. Añára ki saiyum de hoilé, aijja saiyum de añára food spoilage. Tóile yián tóloti saiyum de riya. Food spoilage mani óilde zibá niki hánare hóraf gorí féla de, hánare borbad gorí féla de endilla hodin bacteria. Óine? Tóile food spoilage mani hánare borbad gorí féla de endilla hodin bacteria. Spoilage occurs when bacteria contaminate food. Spoilage mani borbad ói zongói. Hána borbad ói zagói de bóle, occurs mani ónore hoó de. Hána borbad ói zagói de zeéñtte niki bacteria ye bóle hánar mazé muk bura. Contaminate mani muk buron. Bacteria ókkole, endilla fukzuk ókkole zibá niki muk bura hánar bútore, ibáre hoó de contaminate. Tóile endilla muk buraile hóraf ói zagói, en hoó de. Hánar mazé zodi bacteria ye muk buraile hóraf ói zagói. And multiply repeatedly. Ar zodi góno góno ki ekbar muk buraiyé, ekbar muk buraiyére amotta multiply dubara amotta zodi abar repeatedly mani abar multiply mani dubara, dubara zodi abar muk buradde óile hána ín ki ói zaiboi? Hóraf ói zaiboi, en hoó de. The food becomes spoiled and unfit for eating. Hána ín hóraf ói zaiboi, spoiled mani ki? Hóraf ói zaiboi, and unfit for eating. Háito mone no hoó de, unfit mani háito mone no hoó de endilla ói zaiboi. Tóile hána ín hóraf ói zaiboi ar háito mone no hoó de endilla ói zaiboi. Bac ói zagói de, bac ói zagói de eriya. Bacteria zodi muk buradde óile, en hoó de. Tóile the growth of bacteria retarded by refrigeration and freezing of food. The growth of bacteria, bacteria zibá niki bara asé, bacteria zibá niki din bodin manúic ókkol, insán ókkol no bare, endilla bacteria ókkol no bare niya. Ibá bóle bara, bacteria zibá niki bara asé, ibá bóle retarded ó de, ki baddo ó de. Bacteria ye hánar mazé zibá niki muk ki bura, hána ín hóraf gorí de. Ibáttu baddo ó de ki goillé hoilé by refrigeration and freezing of food. Hánare zodi firisor bútore rakíle, ó zibá niki bacteriar muk bura bara asé, bacteria zibá niki bara asé, ibá retarded ó. Ibáttu baddo ó. Ibá gorí no fare, en hoó de. Retarded mani ki? Baddo ói zagói. Ín gorí no fare. Ki gorí dile? Hánare zodi firisor bútore rakíle, en hoó de. Tóile yián nisottú asé de food production. Food production mani hána toiyari goré de endilla hodin bacteria. Some saprophytic bacteria. Some saprophytic bacteria mani kessú foñsa galat táke de endilla hodin bacteria, foñsa gala háiyore táke de endilla hodin bacteria, are important hoó de zoruri bóle in industrial process. Melor hazor mazé. Industrial mani mel. Tóile process mani haz. Melor haz ókkolor mazé kessú foñsa gala táke de yátoba foñsa gala háiyore táke de endilla hodin bacteria zoruri, en hoó de. Buzí faijjón buli acá gorí yián. Baade ar uggwá bacteria sai. Lactobacillus saprophytic. SPP mani óilde saprophytic. Ibá eriya, saprophytic ibá eriya, SPP, short form ot diyé de. Lactobacillus saprophytic hodin bacteria, zibá niki gonze penzangot diyé de, lactic acid bacteria. Acid toiyari gorí de de. Hánar mazé acid toiyari gorí de de endilla hodin bacteria. Lactobacillus saprophytic mani. Live in milk, dudot táke. Mane, their activities change the sugar in milk into acid and responsible for production of milk product. Their activities mani tarar ham ókkol bóle, bacteria inor ham óilde bóle change the sugar. Zinor niki sini asé, zibá niki miça asé, dudor zibá niki sini asé, sini mani dudor zibá niki miça asé, ibáre bóle acid or mazé forinito gorón. Dudor zibá asé, dudor miça zibá asé, ibáre kiyót forinito gorí de de bóle itarar ham acid ot faldai de de. Ar responsible, daitto óilde, for production of milk product. Ar sinire, dudor sinire, dudor miça ziba asé, ibare esidot faldaiyóre, ítarar ziyán niki mein daitto asé, iba óilde ki, dudor cis ókkol, dudor product ókkol toiyari gora. Eén hoódde. Mein hotá óilde, tarár ham óilde dudor miça, dudor miçare esidot forinoto goríyore dudor cis ókkol toiyari gorí dewa. Dudor cis ín ki eén hoilé, such as, zeilla niki cheese, gí, gí hoó, Banglar mazé fonir eén hoó, Urdur mazé gí eén hoó, buijjó né? Gí, fonir, mane cis mani. Íba eggúa dud loiyóre banna jinis eri. And yogurt, dói. Dud loiyóre dói no bone? Cis no sinile no sino, yogurt mani hóro dói eén hoódde. Tóile dud loiyóre dói bone de. Dóiyo bacteria ye bana za de. Dói ibáre agottún foñsar de. Tóile añára hái de hísafe foñsar de no hoi. Dói ibáre emmikká raké. Rakí baade dud íba hóroccá hóroccá ói zagói. Tar baade íba dói boni zagói. Ibáye ki goré de? Bacteria ye banai de de íba. Kintu í dudor sini zibá asé, ibáre hóro goríyore, ibáre esid banaiyóre, dudor cis ókkol banai de. Ki eén hoilé cis? Yogurt, dói ókkol banai de. Buzí faijjó né onora? Baade hoódde, the bacterial action and on cream produce butter. Bacteriar ham óilde kirimor loi, kirimor uore zibá niki bacteriar ham asé, ibá óilde butter bana, mokkón gorón, dud íbare mokkón gorí don. Butter mani mokkón, dudor mokkón. Kirimor uore zibá niki bacteriaye ham goré, ibá ki banan? Ham goríyore ki bana de? Butter, mokkón bana de, dudore mokkón bana de, eén hoódde. Other bacteria produce vinegar through acid fermentation of alcohol. Oinno oinno bacteriaye bóle produce, toiyari goré, vinegar through acid, gula galar roc loiyóre bóle, gula galar rocore foñsaiyóre mod bana eén hoódde. Fermentation mani foñsa, foñsaiyóre gula galar roc ókkol esid loiyóre foñsaiyóre mod bana, oinno oinno bacteria ókkole eén hoódde. Vinegar mani, vinegar no foribá, vinegar foribá. Vinegar mani óilde foñsa gula galar roc ókkolore foñsaiyóre baade mod bana eén hoódde. Ki eén hoilé? Oinno oinno bacteria ókkole. Endilla another group of bacteria, bacteria endilla areggúa group e, areggúa dhaiye bóle, is responsible, íbar daitto óilde for production of antibiotic. Antibiotic ziín niki ocúd asé, íbar banar ekkán ki asé, mein ekkán daitto asé. Oinno uggúa group or bacteriar ham óilde areggúa mani antibiotic banar ekkán ki asé, ítarattú ódode daitto asé. Oinno uggúa group e antibiotic ó ki goré, toiyari goré. Antibiotic ze ocúd gín asé, iín ódode kiyé bana? Ódode bacteria ye bana, eén hoódde. Tóile ki, mesal, e.g. mani mesal. Streptomycin, neomycin, iín hodin ocúdor nam, ziín niki antibiotic, mesal diyé dua. Endilla antibiotic ókkol bana eén hoiyé de. Baade hoódde parasitic bacteria. Sára loi, parasitic mani sára loi táke de endilla hodin bacteria. Live on or in living organisms, zandar cisor mazé táke, zandar cisor mazé sára loi táke, and feed on the host. Zeén niki zar gar uore táke, ze zandar uore táke, tattú há. Host mani giróssor há eén hoódde, host mani giróssor hoóde. Feed on the host mani giróssor gín há. Zar táke tar há eén hoódde eri. Buijjó né? Tóile they damage the host cell and secrete toxin. Zar hái tar raijjo no manon, nisorgán óilde. Zeén niki bacteria íba añár gar uore táikke, ar añáttu háiye, añáttu hái baade añáre luksan goijjé eén hoódde. Zeén niki they damage, ítara luksan goré, the host cell, giróssor cell zibá asé íbare, and secrete toxin. Zibá niki bic faní asé íba nelai diyóre, giróssor cellore hóraf gorí de. Tóile manúic uggúattu lou solasol no goré, ro hóraf ói giyói, boiyare maijjé, endilla no goré. Tóile iín óilde celle ki gorí de, zibá niki bacteria asé, bacteriaye uggúa toxin, bic faní uggúa foida gorónor duara iín manúic íbattú iín óiye diya. Tóile bacteria yían hóti goijjé de. Baade hoódde syphilis and gonorrhea. Syphilis hoóde íba uggúa biyaram, zibá niki boiyare mara. Gonorrhea hoóde íba uggúa morotfuattú uggúa dóla kunza morotfuaindóttu. Íbare hoóde gonorrhea. Kintu maiyafuattú dóla kundá dibaré hoóde likkóriya. Tóile kintu maiyafuattú dóla kundá dibaré gonóriya hoóit faribá, kintu morotfuattú dóla kundá dibaré likkóriya hoó nazaibóu. Ibá aññí dhakthori mazé onoráre risarc gorí hoóidde eriya. So añáttu zeddúr tojorba asé eddúr eriya. Tóile syphilis and gonorrhea are sexually transmitted disease. Syphilis uddúa zibá néki gonóriya asé, ibá bóle sexually fará de, transmitted mani fará de, éilla uggúa biyaram, caused by parasitic bacteria. Zibá néki parasitic, mane ar zonor sára loi táke de éilla bacteria ibár duara óde. Ki biyaram? Syphilis uddúa gonóriya ibá óde. Sexually transmit óde. Biyaram ibá óde kiyór duara hoilé sára loi táke de éilla bacteria duara ó, en hoódde. Beci cúndor gorí buzá foribóu. Etólla aññí long thaim loiyóre, zettó mumikká zar ettó long long goríyoré onorá lamba lamba thaim diyoré bála gorí buzái dibolla kucíc gorír. Éilla 2 nombor mazé asé dé respiration, niyác nela féla gorá. Bacteria ki niyác nela féla goré né? Tóile goré né nogoré nissé sailé buzí faijjum. 1 nombor mazé hoódde aerobes, ziín néki oxygen loi táke de éilla hodin bacteria. Mane oxygen loi táke, oxygen nafailé mori zagói. Oxygen laibói taráttu, éilla hodin bacteria aerobes mani. Most bacteria, becá bacteria are aerobic. Tóile oxygen loi táke de éilla hodin bacteria. Mane require free oxygen. Taráttu oxygenor azadi hoóde ibá zoruri lage en hoódde. Free mani azadi. Tóile oxygen lage en hoódde taráttu for cellular respiration. Sel loiyóre, cellular mani sel loiyóre, niyác nelai félai goríbolla bóliyoré taráttu ki lage? Oxygenor azadi hoóde ibá lage en hoódde bacteria ínottu. Hámakká insánottu zendilla, mane organismottu zendilla niyác nelai félai gorí lage, itaráttu éilla lage en hoiyé diya. Baade nisottu arekkán sai, 2 nombor mazé de anaerobes. Anaerobes mani éilla oxygen sára soli fare de éilla hodin bacteria. Mane some bacteria can live without oxygen. Kessú bacteria bóle niyác sára yó soli fare. Sair boraktú tin borak niyác, giya oxygen loi sola fore, arek borak mani kintu kessú asé de néki niyác sára soli fare, en hoódde. A few grow slowly, kintu bútottu kessú asté asté bare, or even kill by oxygen. Bare de eçe emon ki boyar faile tará ki ói zagói? Mori zagói. Boyar faile dó mori zagói. Example, mesal óilde ín hoilla bacteria en hoilé, Clostridium botulism. Clostridium botulism. Éilla hodin bacteria, zibá néki bacteria honné en hoilé cause food poisoning in improperly canned food. Zodi, mani, can mani óilde thoinor fot, yátoba hána una guri raké de éilla uggúa fot. Can. Tóile uggúa jinis, hánar jinis zodi zeddúr guri raká fore eddúr zodi gujja no dóile, mani bic foida gorí de de éilla hodin bacteria. En hoódde Clostridium botulism mani. Bic foida gorí de, zodi hánar kuttá, hánar cis bis raikké de éilla kuttá ibá zodi agujja dóile, zeddúr guri raká fore eddúr gujja no dóile. Clostridium tetani, tetani mani óilde tetani. Ibá uggúa bacteria. Ibá óilde cause tetanus, donu thokkor. Mani ze honó mikká aññí honó uggúat azar tháiye, yéntu lowa zagói. Honó uggúat bari háiye, yéntu lowa zagói. Éilla hodin bacteria ariya. Ibá uggúa bacteria duara óde. Yían ekkán biyaram. Zibáre néki lockjaw bóli hoó. Mane, ibá uggúa biyaram, bacteria duara óde ibá yó. E bacteria, e biyaram yían óilde Clostridium tetani bacteria ibá gorí de de eriya. Hás gorí, aijja sóbok lamba óileyo, onorá aññí zeddúr buzáiyi, aññí sóbok loi deri gorí aileyó, aññí onoráre buzái diyan buzí faijjón bóli acá gorír, ar zodi no buzón óile, onorá añáre personally ore añár untú nombor loi, añár loi ore untú fusár gorí faribán. Buijjón né? Aijja sóbok óilde eddúr. Video gán gom laiggé dóile hámaka share goríban, táke onorár dóil bái ar uggúa cíki farifán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.